is it. If it's on top, we're surely playing it. Providing you with all the top trance DJ mixes. This is Trance Tremors Radio. Umugoroba mwiza, ibihe byiza cyane wowe tugiye kubana mu makuru y'imyidagaduro Showbiz live kuri izi isaha y'isa MOYA zuzuye, aho tugiye kumva amakuru y'imyidagaduro mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Amakuru yacu kuri uyu munsi ku itariki 23 z'ukwezi kwa 12 muri uyu mwaka w'2024 araryoshye. Uyu munsi n'uburyohe gusa, isaha ni yayindi ni ya saha y'uburyohe. Take the vibe. Ndaje gato dukomeze amakuru yacu tuyumve neza, twumve ibihari wacu mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Abahanzi batanu b'ingenzi biyambajwe mu gitaramo cya Luga na Victor cyiswe Revive Up Experience, giteganyijwe kuba ku itariki 28 z'ukwezi kwa 12 uyu mwaka, kikabera muri BK Arena. Ushobora kwibaza ngo abo bahanzi batanu nabahe? Abo bahanzi nabo bakurikira: uwa mbere ni Roskana, Davis D, Bushari, Betray ndetse na Blues the First. Bazafatanya n'aba DJ barimo DJ Toxic, DJ Ino, DJ Higa afatanyije na DJ Luzam na DJ Janab. Victor ateganyijwe kuzaza muri iki gitaramo. Abiyongereyemo batanu nabo ngabo: Davis D, Roskana, Bushari, Betray ndetse na Blues the First. Naho hanze y'igihugu cy'u Rwanda, iwacu mu Rwagasabo, urenze gato ya mu mbibi zarwo, icyamamare muri sinema mpuzamahanga Denzel Washington yatangiye urugendo rushya rwo gukizwa ndetse abihamya ku mugaragaro ubwo yakoraga igikorwa cyo kubatizwa mu mazi menshi. Ahamya ko yakijijwe nk'uko yahereye kera abyifuza. Ni ku itariki 21 z'uku kwezi kwa 12 nibwo uyu mukinnyi ubatse izina ku isi Denzel Washington yabatirijwe mu idini rya Dekeri Temple Church of God in Christ riherereye mu gace ka Harlem mu mujyi wa New York. Amakuru yacu ku itariki 23 twitegura Noheli n'ubunani ku itariki 25 ndetse n'itariki izabi ya mbere z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'2025. Naha ngaha nyasoreje. Wakoze kubana nanjye Ndinore mu mfura Silent Fire Atomai na Billion African Black Dreamer Boy Yambii Joyce Speaker Boy alone to make a road of Tokalas Jimus Pamafita antagonist. Don't sleep when you got him. Hug life for Zaya Malone. This is it.